kɔc daai kɔc ye thiëc Marial Gäräŋ jël ler ke kën. Ku kɔc daai mony ajɔl anɔŋ kamaan ke. Kuɔi luel ka cïn raan dɛn ë dɔm ë nuth, ka cïn raan ë dɔm ë mäth, wɔ dɔm ë wɔ bï döt tök. Muɔnya. Muɔnya, ajuɔ̈r kuec. Raan nhiaar raan ëbɛ̈n, nhiaar agut cï mïth. Ee yen rin ke Bɛ̈nydït. Kaman ku anɔŋ piny ke jɛn wec ku mamɔ̈ɔ̈th. Nhialic kën wek. Ee yen jam an tɔ̈ ku thok. Acäk la rok piny, cï man cï wël la rok piny. Kë yïn bɛ̈ny Pandɛɛr. Dhuëëŋdu aca nyuɔɔth. Wudun wään ca lueel, ca lɛ̈k baai. Acï piŋ. Ku aca bɛ̈ny wun wok. Kënë, alë bï wo yï leec, ku alë bï wo kɔc, alë bï wo leec. Kakë cï döŋ piny, aake ye kalic, töŋ keek, ee yen kënë wën cïn ë nyan, kën wok adï nɔmde, kën wo ye yök, kënë yen ke ke cï wo cä cuaŋ ë baai, can wën 110, wala wën 110. Acï lë bɛ̈n, löny wën nya, wën kënë nya bɛ liu. Wään cï wo lɔc ku thiac yum lueel na de ɣeer wunë, abï wo ka buk ke bɛ yök, buk ke bɛ yök, ku abuk ke lɔc wën kënë nya. Na wën cuk bɛ yök, ka dï nɔmde, ku ber bede, akënë ke bɛ yök. Ku ɣɔ̈k kɔ̈k kenkë, acuk ke looi, man cï wo ke looi abuk ke cɔl yïn. Can bï baai bï piɔ̈u lɔ piny. Can aca wään mïth nya cie jäl ë lɛi lɛi. Ke cïn kë cï tïŋ wën 120. Ke kënë acie yic baai. Awɛ̈ɛ̈rë, abuku caalë. Ale bɛ̈n ë kënë rou, agu lɔ̈ɔ̈c, acuku looi ya, abuku cɔl yïn. Yan yen ke lon yen ë röt thii, yen aye ke bɛ̈n wun. Kakë abuk acɔl yïn ënë, ë löŋic. Keek aa lueel nande, keek abï kɔn caal. Ku këdun ë wën ca lueel, aba jäl bɛ bɛ̈ɛ̈r, kënë mɛ̈nh ë nya, aba bɛ̈ɛ̈r, ke acie kakë ke ca kɔn cɔl yïn. Ba yen yïn dun aguɛth. Lon awën cuk looi, ba jäl. Aye, we wut Koc we cak muɔ̈ɔ̈th. Yïn bï kaka wën cak muɔ̈ɔ̈th, yïn ŋɛn cɔl Gäräŋ Bol Majök. Yïn mony Pakëër anök. Ku luɔi. cɔl Yen Aliau, Atëlɔ. Cɔl Atuɔŋ Nöök, gai wut tök. Na ye kë looi Nöök, ke ya Nöök tök thïn. Na ye kë looi Nöök, ke ye Nöök tök thïn. Macar yen ke lueel, an kɔc ke diäk. Ya lueel an kɔc ke diäk an Makeer. Wan Kuc. Wan ba lɛ̈k Kuc ya an Awulian. Ba lɛ̈k wek ya an Awulian, an Awulian. Wan cï bɛ̈n thïn Kuc. Ya lueel mony Kuc. Amin paan Yär Luɛl, Yär Luɛl Madöl. Kɔ̈k Yär arɛ̈ɛ̈r ë. Ee kë piɛth yïn Kuc kɛn. Madiŋ Manyɔk man ka muk dɛn cɔl Athilɛm Nɛy Cɔl. Ta Junub Sudan. Kɔ̈k Yär Luɛl Madöl. Na ye kë piɛth bë lɔ në kɔ̈k, ka nyaar. Ka nhiaar, kë path. Yär Luɛl ka në Kuc, ka na Awulian. Ka në Pakeer. Kë ba lueel, yïn duɔ̈n ë tik. Këdäŋ lueel ba yïn, ku le dɔ̈t ëde. Ë piath. Yïn wään cak lueel, mama dït wään tɔ̈ ku tiɛɛr. Kënë kɔn dik arëët. Wäär, ya lë ba nɛ̈da, anɛ̈da kënë cak lueel. Ke jɔl lueel yök, ku lɛɛr wecin ɣɔn. Ku le ŋa në ɣɔn, ku lueel awok Pakeer. Jal abuk. Ku lɛɛr wecin ɣɔn. Ku raan dɛ yök, ke wïc cïn ɣɔn, ke ka abuk cïn tak. Ku lueel ka jɛ nyaak, aba nɛ̈da ka ya yök. Yan lueel ka an mac kuɔn, an Kuc, wan Awulian. Wan Pakeer. Wën bï wo, wan Awun Acuɔɔth, ku jɔl a raan cɔl Mamer Arɔk. Ku kɔc ke kööl. Wën 120, acä 120, man acï bɛ tök ke 110. Wën cïn yic lɔ̈ɔ̈c, ke la kuöc piny. La kuöc piny, awën juk röt cɔɔl, wun Majöŋ Makuɔl wään thɛɛr. Ku jɔl a wɔɔk, ke ka bï tɔ lɔ̈ɔ̈c cök acuk ke yök, ɣɔ̈k kuɔn yiic. Ku ka liu, a ka tɔ̈ ë nɔm, ka tɔ̈ ë nɔm acï kuöc ke bï bɛ thuëëc. Man yïn raan wën cï jam, ku lueel lɔ̈ɔ̈c, ee milion ku nuthu, 1000 dollar. Kënë abï Majök ja bɛ̈ɛ̈r. Kënë abï Majök abï ja la bɛ̈ɛ̈r. Ku kë bï dun aguel lueel të kɛc tiɛŋda thok thïn, ke cuk ë tääu lɔ̈ɔ̈c cök ku ke liu, ka bï ke lɛ̈k week. Man ë këdï aye mɔ̈th, ku jɔl a lɛc can we lec kë cak looi. Shukran. Ɣɛn dun akuɛ̈r yïn bï bɛ̈n ba, a ka wën cuk wɛ̈ɛ̈n, ku jɔl ka cuk yen wën kënë nyam akë caar. Yen, wek kaman, a raan cɔl Dun Aguer Dut, an muɔny Pakeer, an muɔny Nɔ̈k, a raan pan Dut. Ee nyin luɔi ɛn kën acï ɛn support bï a dugɛ̈r. So kë kɔc juëc akuc cït kë ɣɔ̈k, agar on behalf of someone. So aluɔi ee kë bï dik, ee yen luɔi ɛn en. Në nyin rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn, na luku la paanda miäk, we bä yuɛn ɛn mänhë dau. So ɛn wäl ɛn, mony nyak ɛn team de, acuk kek receive, acuk ke welcome. Kɔc tɔ̈ wur ben ruɛi, juɔ̈r kɔc ben ruɛi ke, we cuk ke muɔ̈th, we cuk ke welcome bäk bɛ̈n piny ë ruɔ̈ndan. Kë cï wun Majöŋ Makuɔl looi, looi kë mänhë nyaŋ. Raan cɔl Col atɔ̈ wɔ yic tënë acïn raan dɛ̈ŋ mec. Yuk cɔl ku lueel weŋ dukï. So acuk yenda na mɔ̈ɔ̈r. Acuk yenda na yom, acuk yenda na yär, acuk lɔcda na muɔ̈ɔ̈rde, acuk lɔcda na yɛn, acuk lɔcda na yɛnde, acuk lɔcda na kec. Man yen Col Riäk Magany, kɔ̈k acuk yöt thïn ku kɔ̈k. Ɣɔ̈k tɔ̈ tï abuk ke bɛ la tïŋ, aluel nïn ka tɔ̈ Juba tu, abuk ke tïŋ. Yani en raan dït tɔ̈ ëmën, rɛ̈ɛ̈r ë këdï Chambala. Aku loi raan cï yen, acï yen yäär ke dau. Ku loi yäär ke dau. Ka cï ke gɔ̈r athiër, ku rin kɔr. Ai 11. Ai 11. So wën tök ke dau, ku mär ë dhoŋuan, ke bɛ̈n ke 11. So, an atɔ̈ ya. So agur lɔc acuk yen yäär ke dau, acuk yen ayen ke dau. Ku cïn de aŋoot kë cath aɣɔ̈ɔ̈r thok. So lon cï wun Majök Makuɔl lɔ looi ka. So yïn Majök, wɛ̈ɛ̈r ë dhil nɔm yïn. Cɔc amɛ̈r ɣɔ̈k ë tɔ̈ ke thïn acän bï ke lei, ba jal dhuɔl piny ber. Ɣɔ̈k ë kï. Ɣɔ̈k ë kï, ɣɔ̈k ë kï. Man thɛɛr dït. Ɣɔ̈k agur lɔc, anɔŋ yäär wään cäŋ yom la. Cieŋ Adiir wään, cieŋ Lon Col Anyaŋ. Wäär thiak Amɔ̈ɔ̈r ka. Ai, yär atɔ̈ këde wään. Yen ka Gulɔc. Anɔŋ yen dɛ tɔ̈ ye thok wään. Wään tɔ̈ lɛ, ye thar yen. Wään cï nɔm looi lɛ. Tɔŋ Palek. Atɔ̈ këde yadë. Ake ke ŋuan. Dɛɛu cuk tääu, dɛɛu ku mɛnh Nyacök en agɔŋ alɔ bɛ̈i ku lɔŋ Adöl. Wala bɛ̈i lɔŋ, ku lɔŋ Adöl. Ku dan wään mar kënë yen, na yen tun ŋö wään. Akek acuk tääu dɛɛu mɛnh Nyacök, ku dɛɛu kɔ̈k cï lɔ dɛɛu wala yï Majök yök wën Adöl. Kek acuk tääu. Ku jɔ na yom thiin awën të ye cuk geer, na yom thiin awën cuk geer, ku cuk nyin dɛ cuk miɔɔc jic adä. Ë dɛɛu tɔ̈ wur. Kë tɔ̈ wek wun kaman. Kë yen wok looi ya wɛ̈ɛ̈r ka wën cï Garaŋ Mathiëëi lueel, wa cï Majök lueel. Wo kɔc wä lɔ yɔ̈k. Wek koc ëbën acïn kë riääkku. Piŋ ba yï. Ëmën köölë, wok kuɔn cuk ke yök. Acï a confirm acuk ke nyic. Ku kë bäk looi, kë cï lɔ ba yic, ë ca kueth kɔc. Jɛn ë wuc dhïc wään cak lueel ë media wec, kaar ke Mathɛi. Na tɔ̈ woŋdu wur tënë, ke dï wan, nyuɔɔthë. Acän bï thiik, bï rɔt mat ëtök. Wo bï thök ëmën thaa dhetem wën week. Na ye miäk kööl, wo cï lɔ de kɔc Awulian. Na lok Awulian, ke yïn cï wo bɛ lɔ der wëŋ dië wään cï döŋ ë kï. Kënë wek kaman, ku wïïr ku yïr cï man nya diëër, diöör koc ëtënë. Garaŋ lueel ya. Wëŋ aye ciɛl ku bï ŋic të cïn e luɔi thïn. Taban yen wën kënë nya, acuk lɔ̈i dɛɛu ken ke. Dɛɛu ke wään dɔ̈t tï ke rou. Aka cuk ke lɔc wën, aka cuk ke lɔc wën ë tiŋ. Ke kek dɛɛu ka cak geer kek. Dɛɛu can ke geer, a dɛɛu ka wään luk yo Marik. Nɔŋ dɛɛu thii ka wään cï ke Marik. Na yen ku na lith. Acan ke dɛɛu ke geer, acak ke tääu ë looi kic, acak yen wën kën, wën ë tiŋ. Yen ke të can ke gɛɛr thïn. Ale bɛ̈n, këdan na mɔ̈ɔ̈r awään tɔ̈ Marik, këdan tɔ̈ wään tɛ̈n. Aca lööm ëdan. Ɣɛn cïdan na mɔ̈ɔ̈r, wun tï, wun jën awään kɔn wo lɔ thïn. Tɔ̈ wɛŋ diŋ thïn. Acie wo da wo cuk lööm. Yen ke cɔɔk këdan na yen awään cuk lɔ yök yetök. Acuk lööm. Na kec. Na kec acuk lööm. Wɛŋ yäär këdande. Acuk lööm. A kek acuk yen wën kënë nya. Ke ke wɔk, can ba ŋic. Ku na yom acuk waar na rɔr. Na rɔr awään en cuk yök. Acie wo na yom acuk waar. So wa cuk tääu nyin na yom. Akë cuk looi yen ka yïn Anyaŋ. Ku yïn bɛ̈ny paan thɛɛr, can Anyaŋ en ka cath kën wo wään. Dan ë naar, dan ë bil. Ajɔk. Ajɔk, ajɔk. Dan ë yäär, acie naar cï lueel na dek yen ke kenyde. Kenyde en be thuar. Keny awään tëde. So, yen ke lon cuk looi kënë. Yen ke ke thiëc rɔt waar. Kënë, yen ke bï we jal ber. Acï ke kɔ̈ɔ̈c, ke bä ke jal lɛ̈k ɛn na de kek aa kɔ̈ɔ̈c, ku bä jal bɛ la däŋ cän ka thiaŋ ŋoot. Ee, yen ke jam yen. Arɛn ke lɔ ke nyuɔɔth wäär, ke lɔ ke. Yen wäär, wun cï jam ë cï puɔ̈u dït ë luɔi nyaŋ ëpën ɔ. Wok aluɛl wok aa cï pën ke. Yen wok ka dït. Ë kën ë ca lueel, wok jënë, ku thiërrou. Ku abï cï lɔ man nya, ë dït wok ënë. Ba rɔt cak looi waya, akääc aa ɣɔ̈k kuɔ. Adik cï wok lueel. Ee yen yïn Anyaŋ, ku cï kɔc cï man cï wo ke luɛɛl thïn, ke yen acï dik. Kë tueŋ en ba jal caal, aa ke ke ɣɔ̈k ke wään kedhie, cuk ke thuur, kek aa cuk ke maar adetic. Ke ɣɔ̈k ke wään cuk ke thuur, aa cuk ke maar adetic. Fa yen acä 115. Ku dhïny buku jal a tïŋ Juba tök baden, ka ye Juba kam, buku jal a tïŋ. Ke wa luk ke yök ke yith, ke kudun abï a 120. Awärë, abï kɔc ya. Ala bɛ̈n, ke kë ban jal ber thïn yïn bɛ̈ny paan thɛɛr. Kënë wën ca lueel wën kënë nya. Wën kënë nya, yen ke raan ë lɔc. Aya lueel yïn bɛ̈ny, ku ca ye thok pɔ̈c, cï man cïn ye thok pɔ̈c, ke ɣɛn abï jal lɔc. Ku ba ye jal lɛ̈k ke ca lɔc, aba jal cɔl yïn. Kë ca lɔc yen ë kï, ca lueel wën raan dek yen adït nɔm wën kënë nya aliu, ber bëëde aliu. Ku käk wën ca kuɛɛn ë cök, aca kuɛɛn ë cök. Aya lueel raan dek yen adït nɔm wën kënë nya. Ë million, ë 3000, 3000 dollar. Ku ber bede 2000. An kɔɔr 5000 dollar. Aa kek kakë wën kënë nya. Ee yen apiɛth, we cakë mɔ̈ɔ̈th, den cä raan ë cɔl Manyɔm Akeer, an nɛ̈r Awiɛn. Yïn Koc, yïn ca leec arëët, luɔi ca looi. Kë cï dak dak ador bɛ ye wuɔrou. Të thiin ye wuɔrou, ku ye piny të wäär bï piny da bï piath, këde cuk wunduɔ̈n yök ë tök. Ku jɔku la dhiën, jɔku gɔl, akeer, agut cä keer cï lik, agut cä keer tï. Ku nɔm dɛɛr cï man wäär ye nïïm rou, bï cuku yök ya. Awäär yöku ë wun tueŋ, ku wo thiëëc, go luel ke wun nɔm, go luel ke të cïn yï kɔn bɛ̈i thïn. Ku lɔc, ku luel ku looi ke rou abuk lɛɛr wun tï. Na ye weŋ thith ë tem wun tï, ke looi ke rou abï röt lɔ yiëk. Man ke loi këdä ya ka. Kë wäär ë wok ke ruɔth, ku la ke piŋ aa lɛc ënɔŋ week. Na cak kaman, kɛn kaman jɔ̈ɔ̈c cin, ke raan ë wëŋdu thiic, yen ke raan ë kɔ̈ɔ̈c ke yï. Tik ke ya kërë Nhialic. Ye këduɔ̈n, ye kërë wun tëër wei yen, ke tëërduɔ̈n apiɛth, yen ke tɔ̈ paandan bï kɔc aa tëër. Bï mën bï ya tɔ̈. Ayen wɛ̈ɛ̈r Majök Makuɔl, aya tïŋ abäk jäl abɛ̈ɛ̈r ke we cï we kɔ̈th miɛt ciëën. Yen ke wɛ̈ɛ̈r thiëëk, ai raan en yï cɔl ke bï lööm, ke ka ba jäl a tïŋ, ke tɔ̈ jiëpic. Le tɔ̈ cï man cï kaman ë lueel, ke en aka, ke ka kën dɔm cin. Le liu ku neŋ ke ye tïŋ, ka ba jäl a tïŋ. Yen ɣɔ̈k ke rou. Weŋ tök ëmën aye cɔl ë diäk, yen weŋ adïl nɔm, we weŋ cɔl rou. Ku jɔ ka wën, yek lɔ ke kɔ̈ɔ̈th. Tɛ̈dë ka we cak leec, Nhialic kenë week. Ee yen, wut Koc we cak mɔ̈ɔ̈th, ë raan cɔl Dan Thɔn Ŋaŋ. We cï luɔi duɔ̈n cak looi. Jɔŋ Makuɔl we yen exam. Wa ba exam de bï jɔ jɔr bï rɔ riɔ̈ɔ̈k thok. Bï ŋa bï la cal. Kë tueŋ, ee kë cïn we wɔ kɔn loor. Rɔt cïn wɔ loor, lɔ cïn wɔ lɔ guɔl ya. Wɔ cï cath apiɛth. Acïn raan dap piɔ̈u. Ɛn cïn wɔ ba bɛ̈n bï ye köölë. Acïn raan dap piɔ̈u. Wël acï Majök lueel. Ë thiŋdan, ë thiŋ të kec arëët. Wɛ̈t man thiin adï nɔm cï Majök cï bɛ̈ɛ̈r. Ee këlë bï döŋ amaric. We bï lɔ mat. Ku lë buk ba bɛ̈ɛ̈r wun. Ka cuk dɛ cuk ruɔth, në manh ë nya. Ku ai dït nɔm dɛ ka liu. Ee ke buk bɛ̈ɛ̈r wun. Ka kënë acï lë bï diit wun kaman. Because nɔŋ të ye par, we wɔ par. Kënë kë lë buk ba, kë ben wɔ döŋ amaric. Ku lɔ duɔ̈n apiɛth. Kë bï rɔ looi kï yïn Anyaŋ. Anɔŋ lin wäär yï lɔ liu. Lin aca tïŋ guɔ, cï ka cɔl yic. Aluel na yom aliu. Anɔŋ lin cï ba kuɛth luk guäär. Na lith cï luk guäär, ë Nuɛɛr. Na lith col. Na lith. Anɔŋ dɛŋ cï kuɛth. Kë thiin, kë thiin. Na lith abï yɔu lony ke. Kë liu, kë col. But kë thiin lɔ yɔu lony ke. Anɔŋ kɔn yar war kac ke miɔɔr. Au ke thic. Anɔŋ gɔŋ cï wun nya nyuɔ̈ɔ̈c. Wäär ca kueen. Kën tïŋ kë. Kën akën ku, kën ku tɔ̈ de. Ɣɔk cï Majök kuɛɛr, au, wäär cï we tïŋ. Ku jɔ luɛk aliu. Tɔ̈ ka ke ɣɔl buk kueen. Ku cak gɔŋ wäär cï kurthiŋ cï we wun nya cïn we ke nyuɔ̈ɔ̈c. Cak ca tɔ̈ tëde. Ka kën ca lɔ dede, cï cak ca kääc ke tëde kën. Ku akënë, a luel wɔ cï rɔt piŋ. Ku Nhialic wɔ ja neem. Wɔ cak leec. Anyaŋ ja jam. Yïn jur Koc yïn ja muɔ̈th bɛ̈n, aŋe raan cɔl Mamer Arɔŋ yen. Yïn ya raan ke Mamer wäär ye jam yïn telephone. Wo ku yogu. Yïn la ye number diɛ̈, number du acï ye kɛn wok. Yïn Koc, kën ye luel dau acie wɛ̈t. Acïn ya wɛ̈t, acïn wɛ̈t ye dëër ke cï gam wun. Acïn amar tɔ̈ wun. Amar tɔ̈ kënë wun. Wek abï jal a bɛ̈n kënë acuk looi, ku kënë acuk looi. Të ye thiëk, të ye thaar. Kë ba lɛ̈k wek yïn Koc Ariëc. Të cä rɔt dak ake wën cï Gäräŋ thiëëc looi kënë Gäräŋ Akuɔc. A kɔc jɔt jɔt ëmɛn kek aa kuc wɔ, ku kek aa kuc kë. Gɔl thok tɔŋ atät, cï Gäräŋ thiëëc, ku Gäräŋ wäär wo ye kɔc wun ku. Ë wäär kɔn wëŋ lim paan Bor. Cuëëc diëŋ ke tɔ̈ ake tɔ̈ wei. Duɔ̈m piny 91. Aŋicku ye gɔ̈ŋ yïn de naŋ wëŋ, ku ye gɔ̈ŋ yïn de cïn wëŋ. Aŋicku. Ë cïmɛn, yïn nɔŋ tɔŋ, tɔŋ ŋuɔt wëŋ yic. Anɔŋ loon de wëu ëthïn. Wun Koc ëmɛn, wun Balik. Ku jɔl a tɔŋ ye Adöl Tɛɛr kënë Abɔdït. Ë tɔŋ aa ŋic kek baai Bor mandɛn ku jɔl a tɔŋ gɔl. Na pɛ̈i week ke cie week, acie cïn weŋ aa week aa ke cɔl pɛ̈i ke pɛ̈i. Yïn Anyaŋ yïn cuk kuöc dɔm wäär. Ye wo ye lɔ piŋ aa ye lueel Anyaŋ apen ɣɔ̈k ke ɣɔ̈k lɔ luɔny. Ke cuk lueel wul ë wäär. Wo yï mamit ë ya lueel ŋö Anyaŋ adï la looi. Ye ku luɛɛl dɔ̈ŋ ɛn piny anɔŋ ë metöŋden cï jur jɔt wäär. Ka cɔl dɔ̈ŋ piny, ku bï jal awën wɛ̈th. Ɛn cï yɔ̈ɔ̈k. Ku weŋ aa wäär akɔɔr riäi. Ku Manyɔk kën weŋ wur, ku ja riäi tɛ̈n, lɔ ku tɛ̈ɛ̈u ku riëëc. Riäi jɔ bɛ̈n jur alip ku jënë ke ŋuan. Ku weŋ tök abac, yïn Anyaŋ. Can ë wɛ̈t ë lëk yïn. Awän muth cɔm riak. Acïn kë thuëëc na jël ë peec. Kë yï du tueec gäkde, ee yïn ka kuc ë looi. Cï peec ye miɛt. Kënë tui ya dede ŋa ye kɔn kɔɔr adendun jɔ luel thoŋdu ke kënë ka kaar. Awu këdiën ŋa jɔ luel, ye ŋa ye lui. Wën bï wɔ diäk ku cï kɔn bɛ̈n wäär cuk bɛ lɛ̈k ke weŋ jënë wek wäthii cïn yic bï cie lɔc cak awu ke diäk ke nɔŋ lɔc. Acï wɔ mar bɛ̈n buk. Kë liu yï. Ku wär ŋiɛc cï lëk yïn tënë ke wär kam. Acïn raan bï bɛ lɔ liec ŋiɛc ke liec cïn. Awu bä liec dhil ku jal gɔn. Kɔɔr bä käku. Bä ŋuɔm thäär mɛn. Ku luel aden yïn wäär jal luel ke yïn tui luaak. Na la tui. Ë juɔ̈r amal ë jal le wek köl wäär wä thii. Ku lɔn le wek kɛ̈ny an cï jam. Wo cï cööt ku acïn kɔc juëc cï cööt, awäär këde tui wo kën jam, wo kuɔn akën ke kuec. Akɔɔr bäk röt ŋuɔm apiɛth. Ë juɔ̈r amäl na le rɔt piŋ, ke ka lak lueel miäk ŋö tui rɔt lɔ piŋ. Ku ye wo baai. Ku wek, ku yïn Anyaŋ yïn aa cɔl thel pot thok, kuɔnyduön cɔl ŋeeny ëbën. Aca ŋeeny ke kuɔc abï ŋeeny. Wɛ̈tdiɛ̈ ka. Ja te menye. Gërëŋ Akuɔc luel tök, luel ka cï ke yök. Ka raan gël daai. Oh, jiŋ luel. Gërëŋ Akuɔc, wɔ bï jäl këda buk tem kɔ̈u raan cïn ke diäk ka daai man. Tïŋ athek tïŋ thiäŋ Koc, ku thiäŋ Awulian, ku thiäŋ nɔn raan bɛ̈n adaai Juba. Ku ba kɔɔr daai man ba ke yɔ̈ɔ̈k ya den ɣɔ̈k ke de ca ke yöök mun wäär cï we lɔ liau, agut cie tënë. Bï nyic can wɔ këda buk tem kɔc alɔ amaric. Path acïn kë ba kɔc daai ke ba ke muɔ̈ɔ̈th. Kë ba kɔc lɛ̈k kɔc daai. Tëër, kë ye tɛɛr ë nyan tök. Kër bɛ̈ny ka yök ku go ke dhïc, ake dhiɛɛt thïn mɛn. Ku ka cä ke gam ɣɔ̈k ke dhïc. Ake cuk ke tïŋ ku ake ja dhiɛɛt mɛn. So wun kën ku witness mɛn gɔ̈k, gɔ̈ŋ jɔr wun nya kursi, akën ku kueen, yan akën ku tïŋ. Kën ku tïŋ guɔ. Mɛn lith cï määr dhiën, akën ku kueen, ku akën ku tïŋ. So ɣɔ̈k, acuk ke tïŋ. Wun cuk ke tïŋ, wun 85. Aliau. Aliau. Cïn wur tënë, ee wun 35 tɔ̈ Juba tu, ku akën ku tïŋ. So ɣɔ̈k ëbën, ee 120. Ka ɣɔ̈k cuk ke tïŋ. Ba ke lɛ̈k kɔc tɔ̈, kɔc daai ëbën. So kë cuk ke tïŋ, ee 120. Ku alok thok aliu thïn. Wun kën ku tïŋ acuk lɔ buk kueen. So wok aa nyïn kɔc döŋ. Kɔc tɔ̈ Juba, kɔc tɔ̈ nɔn wok aa nyïn kuɔn. So kë cuk kuöc looi, abï we daai wɔɔk. Kë cuk ŋiɛc looi, abï we daai wɔɔk. Wok bɔ̈ wok kɔc ciɛth ɣɔ̈k. Agut cï wun Awulian, abuk lɔ tïŋ aya. Mɛn yïn Awulian, juëër rɔt wo bɔ̈. Ke tïŋ gut na yɔ̈k, ku acïn kë cuk mar thïn. Ku wo la wundu, ku aye ɣɔ̈k, ku acïn kë cuk mar thïn. So wo kedhie, wo ye kɔc ëbën, wo ye nyïn kɔc. So bäk lëu baai, Nhialic kenë week, wo tɔ̈ ciɛth ɣɔ̈k. Shukran.